kahit ko ti agyaman karigiti imay ditoy ito'y Michigan Medical Foundation nga sudat ti grupo nga imay ditoy ket dakkel ti may tulong da karigiti kailan tayo kan kastamet din ti enteramente nga second may kadwa nga distrito. So pagyaman ako na karigiti amin pa nga the doctors karaman naman iti East Avenue Medical Center nga suda pa iti may samet nga kadwa dahito Michigan Foundation Medical Mission kat ado ti may tulong data dahito ng aming kat surgical kan dental ti aramiden da so lang nga datay kita ti agas no di kadi agoperar da. Agyaman na kami with the mayors of the second district of Ilocos Sur as they coordinated also with their constituents dato'y mabalindang na free services, medical services nga mabalinda may tulong for our constituents. With the help of our volunteers and at the same time with Ilocos Sur Medical Center nga damot pondo coming from the Department of Health, we have that medical MAIP nga funds na we through DOH we were informed that we can use those funds for such medical mission, so we coordinated everything, whatever funds that's needed at damang provide. So with the support of the Department of Health and their approval and Ilocos Sur Medical Center, we are able to use these funds for such mission, and we thank the President Bongbong Marcos for always providing sufficient funds to Department of Health for such. no nyaman ti programa da no nyaman ti fundraising da nyaman livelihood ti mapanunot da kanya-kanya isuda amin. So from my part with the seed funds da di nang rugida lagi donarak idi, and then every year adamot ititad ko additional na seed fund just to atap na the continuity dahil gito rarabidan da and to show my support dahil gito rarabidan da makita na
very active and very motivated to do good for their own community. No, yaman tin lokal nga community da kahit datulungan, da tuyak nga mamsuporta kanyada. Original asawa tayo ako Ket dayjay maited kanyada ket bilang na po dayjay mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Daytoy, titimek, tipadto. Iwaragawag yu itinatpag ni Jesus umay manen. Ang pagpagnain kayo agragsak ni Jesus umay manen. Timek, tipadto. May isang nga programa iti radyo amang ipakaammo nga ni Jesus asidegan nga agsubli. Nabiiten ti panagsubli na. Kayem agsagana ka nga sumabet kenkwana. Umay manen, ni Jesus umay manen. Naimbag, naragsak, nagasat nga aldaw mo manen gayem. Dahi ti manen ti programa Timek ti Padto when Voice of Prophecy
Sumangbay, dita pagtaengam, ken pamilyam. Mangted ragsak, liwliwa, ken namnama. Iti panakay salakan, baiten tingka panagdingeg, kadagiti kanta, ken sasaw ti Diyos, manipud, tinasantuan a Biblia. Isagsagot ken ka, dagiti gagayem mo nga Seventh-day Adventist. Iti panagserbi, iti kabsat, gayem mo, iti radyo, ken telebisyon, Pastor Noah Hope, pagasaten nakakumagayem ti Diyos, ken ti pamilyam, manipud ita, ken iti agnanayon. Itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, kablaawang kayo amin, ayat kabsat, iti naimbag, ken naragsak nga aldaw tayo. At datay manen, iti programa, Timek, Tipadto. Daytoy, ket naayat nga isagsagot kada kayo, dagiti kakabsat yo nga Seventh-day Adventist. Ket appresyaring kayo launay, ito nagayem, kabsat ko, iti kaaddayo manen, iti sibay, iti radyo yo. Ken uray pa moten, kada kayo nga agbuy-buya itata, iti Facebook live stream, ken YouTube, sa dinuman nga lugar, tayan nyo, ito kabsat, madaydayaw ni Apo Diyos, iti ragsakyo, ayatyo nga agdingeg, agadal, kadagiti sasaw ti Apo, amay patangatang, iti daytoy a programa. Itanok tayo, idiri tayo, iti kabsat, tinaindaklan na nagan ni Apo tayo Heso Kristo. Kaputi aglaplapusana na kinaimbag, kinamanang asi, parabor na, kada tayo, nga anak na managbasol. Giyaman tayo, tinakaskas daw, ngay naramid na, ti panagbiag tayo, ay tayong kabsat. Tamanipod, iti panakatagabo tayo, iti basol, winawayaan na tayo, ay tayong kabsat, ni Apo tayo ng Heso Kristo. Kat nagbalin tayo, ng anak na babaen, ti pamati, ay tayong kabsat. Iso nga, ragsakan naklaunay, nga kakadwa tayo manen, ita, ti sumagmamanulaan nga minutos, nga intayo manen adalen sukumaten ti sao ti Apo. Ket iti daytoy nga rod nga aldaw ay tanang kabsat awisen ka man iti maysa akararag akas panang tultuloy ta iti daytoy a programa. Amami nga Dios nga daka sa dilangit, bigbigen mi Apo nga sikati Dios mi aman nakabalin. Sikat ti Diyos, anamarswa kada kami. At si kamit laing ti Diyos mi nga mangisalakan kan manubot mi. Iti daytoy nagbasol alubong. Giyaman kami Apo Diyos, inikan na kami manen ti gundaway, ngayon kami manen nagadal, iti nasantuan, a Biblia. So nga dawaten mi man o Diyos, nga muna nga dalusan na kami, pakawanan na kami, katikiti basol mi, tapno amin kami itatak at may kari, nga umawat iti na espirituala na bendisyon nga iparukpok mo manan sumugtunggal maysa kada kami. Nawatek mo Apo Diyos tagtultuloy nga pamendisyon mo kadagiti na ayat adumdumgeg ita iti daytoy a programa. Bendisyonan mo Apo daytoy na ayat nga radio station DCTP nga mangipatpatangatang Apo kadagiti na indaklan na saom. Dungam nga ruden ti sumugtunggal maysa kada kami nga agmatalek nga agsukimat Apo iti saom, agtungpal, kadagiti bilbilin mo. Tuloy na kami, o Diyos, nga paraburan, iti grasya, ken ayat mo. Agyaman kami, iti panakiadam kada kami, iti in kami Apo panagadal, tinasanto na saom. Itinagan ni Apo mga Jesus, nawaten mi gitoy. Amen. Hintay man, dinggen, ay ting kabsat, dito may sa kanta, pagdayaw kini Apo tayong Jesus. Numaga. 'Yan, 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 'yan,
suheto nga adalan tayo iti daytoy nga aldaw ay iti nakabsat ket napauluan ti Dios Espiritu Santo ti manang liw-liwa ti Espiritu Santo ket isu ti may katlo a persona iti kina Dios nga isu ti agtrabaho iti inananay a panagkaykaysa iti Dios Ama ken Dios Anak. Iti pamati tayo akas Kristiyano ti Dios Espiritu Santo ket saan nga impersonal a puwersa wenno impluensya. No diket ti Dios Espiritu Santo ket maysa anadyusan a persona a mangisuro, mangiwanwan, mangliwliwa, mangkumbikto ken mangted ti panakabalin kadagiti tattao ni Apo Dios. Ti Espiritu Santo ay nakabsat ket isu ti Dios. Ipabigbig kada tayo iti nasantuan a Biblia nga ti Dios Espiritu Santo ket adaan tinadyusan agalad akas iti Dios Ama ken Dios Anak. Tati Dios Espiritu Santo ket agnanayon wenno kuna tayo nga eternal. Masarakan ta iti libro ti Hebrews kapitulo 9 bersikulo 14. Ket saan laeng nga ti Dios Espiritu Santo ket agnanayon wenno eternal. Ti Dios Espiritu Santo ket omnipresent wenno adda isuna iti amin a lugar. Mabasa ta iti Psalms chapter 139 verses 7 to 10. Kaya nalawag pa'y nga ipabigbig kada tayo nga tinasanto na Biblia nga ti Diyos Espiritu Santo ket
omniscient wenno ammo na ti amin akas iti Dios Ama ken Dios Anak. Nalawag nga saritaan dayta iti imuna Korinto kapitulo 2 bersikulo 10 ingana ti 11. Ken ti Espiritu Santo maysa a Dios gaputa isuna ket creator wenno na marswa. Mabasa ta deta iti libro iti Genesis chapter 1 verse 2 oray pay iti Job 33 verse 4. Isu nga dagitoy anadyusan agalad ket ipakita na iparang na kada tayo nga ti Espiritu Santo ket isu ti Dios. Iti Aramid kapitulo 5 bersikulo 3 ingana 4 saritaen na ditoy nga ti panagulbod iti Espiritu Santo ket maipada iti panagulbod iti Dios. Isu nga nalawag ay ten kabsat ko nga iti Espiritu Santo ket paset iti kadyusan kadua iti Dios Ama Dios Anak. Isu nga patyen tayo nga maysa ti Dios ngem addaan iti tallo a persona nga isu nga rod iti Dios Ama Dios Anak ken Dios Espiritu Santo. Ti Diyos Espiritu Santo ay ten kabsat saan a puwersa wenno impluensya. Ti Diyos Espiritu Santo ket maysa a persona adda iti kinatao na ay ten kabsat. Taapay ti Espiritu Santo ket mangisuro. Ti Espiritu Santo ket agsao. Ti Espiritu Santo ket mangigiya. Ti Espiritu Santo ket mangibabaet. Ti Espiritu Santo ket mabalin nga agladingit ay ten kabsat. Dagitoy ket galad iti maysa a tao saan laeng apan nakabalin ay ten kabsat. Tapatyan dagiti dadduma nga ti Espiritu Santo ket maysa laeng ang puwersa ata wenno maysa nga impluensya wenno panakabalin power ngem ibagak kada kayo ay ten kabsat. Nalawag nga iparang kada tayo tinasanto na Biblia nga ti Espiritu Santo ket adagalad na nga tao wenno kinatao na wenno personality na ta mangisuro isuna mangi agsao mangigiya mangibabaet ken mabalin pay nga agladingit. Isu nga dagitoy nga galad ket iparang na nga talaga nga adda ti kinatao ti Espiritu Santo da personalidad na saan nga puwersa impluensya wenno panakabalin laeng ay ten kabsat. Ket itinapateg anya iti akem ti Espiritu Santo itinaldaw a panagbiag dagiti namati. Ta nalawag ditoy Juan kapitulo 14 bersikulo 26 nga kunan ni Apo tayong Jesus ngem ti manangliwliwa ti Espiritu Santo nga ibaon to ni Ama itinagan ko isuro nanto kada kayo dagiti amin na banag ket ipalagip nanto kada kayo dagiti suamin nga imbagak kada kayo. So nga nalawag ay ten kabsat nga saritaen iti daytoy asitas tinasanto na Biblia nga napateg iti akem ti Dios Espiritu Santo itinaldaw a panagbiag dagiti namati. Taapay ti umuna iti kabsat ti Espiritu Santo ket mangpabileg wenno encourager. Tatibay sang believer wenno mamati kina Apo Jesus. Adu dagiti mapasaran tayo ay ten kabsat nga panubok. No daduma upapay tayo. Tin tayo isusurot kini Apo tayong Jesus. Ado dagiti ka nito nga maupay tayo ay ten kabsat. Gapo iti panagpamati tayo kini Apo tayong Jesus. Ngayon magyaman tayo tadati Espiritu Santo. Tati Diyos Espiritu Santo iso ti mangitag ay kada tayo. No marik na tayo nga
nababa tayo when we are down. I think kabsat. He lifts our spirit. Itag-ay na. Itinakam tayo. Ti espiritu to tayo. Nga, da tayo, marikna tayo nga, nababa tayo, maupapay tayo. Niap, ti Diyos Espiritu Santo, kat iso ti tumulong nga mang pabilig kada tayo. I think kabsat. Papigsaen na, dagiti rikna, nakam tayo. Nga sumarangat, anyaman, dagiti panubok tayo, itin tayo panagpamati kina po Jesus. Ta, ti Espiritu Santo ay kabsat, napateg ti akem na, kadagiti mamati, gaputa, isuna, iti mangitag-ay kada tayo, mangpabileg kada tayo, no da tayo kat maupupapay, ken adu, dagiti panubok nga umay, iti pamati tayo kina po ti Jesus. Saan laeng nga ti Espiritu Santo mang pabileg, mangitag-ay, no diket, iti may kadwa, ti Espiritu Santo ket mang papigsa. Strengthener, ay tang kabsa. Papigsaen na tayo, no? Nakapoy tayo, ay tang kabsa. So nga, when iti maysa nga mamati, kina po Jesus, talaga nga, adu dagiti tiyempo nga, agkakapsot tayo, ti pamati. Daduma aglami is dapay ti pamati da kini Apo Jesus. Mabaybay andan ti kararan, mabaybay andan ti basa ti Biblia, mabaybay andan iti mapan makigimong gaputa kakapsut dan lumamiisen iti pamati da kini Apo tayong Jesus. Ngem diyo kadamo ay tayong kabsat nga ti Diyos Espiritu Santo ket isu iti mang papigsa kada tayo. Isu ti tumulong tapno no marikna nga nakapoy tayo. Isu na iti kabsat iti mang papigsa tinakam tayo, tirikna tayo. Yapno agsubli tayo manen kini Apo Jesus. Agpamati tayo manen kini Apo Jesus. Kano marikna tayo manen ti adu nga upapay, adu kabsat nga panubok ket kasla lumamisen iti panagtalek tayo, panagpamati tayo kini Apo Jesus. Agyaman tayo tada ti Dios Espiritu Santo nga isu ay kabsat ti mang papigsa kada tayo no nakapoy tayo. Dayta ay kabsat iti napateg nga akem ti Espiritu Santo ay kabsat kadagiti ti panagbiag inaldaw a panagbiag dagiti mamati. Iti may katlo ay kabsat nga napateg nga akem iti Diyos Espiritu Santo kada tayo namati ket mangisuro wenno teacher ay kabsat. Diyo kadamo nga iti Espiritu Santo ket iwanwan na tayo no mariribok tayo ken di tayo ammo iti dalan tayo ay kabsat. When adu dagiti tiempo ay kabsat nga numaminsan iti panagbiag tayo akas maysa nga namati kini Apo tayong Jesus. Adda dagiti bambanag nga kasla saan tayo nga maawatan. Adda dagiti bambanag nga mariribukan tayo. Adda dagiti bambanag ay tayong kabsat nga kasla ison iti pagpatinggaan ti dalan ti panagbiag tayo. Ngayon may bagak kada kayo ay tayong kabsat nga iti Diyos Espiritu Santo iti paset na ti akem na kada tayo nga namati kini Apo Jesus isuna iti naayat nga mangiwanwan kada tayo no mariribok tayo ay kabsat ket no di tayo ammo iti dalan tayo nga pagturungan tayo ti Espiritu Santo isu iti sisasagana nga mangiturong mangisagana iti naimbagadalan na pagturungan tayo akas maysa amamati ay tayong kabsat. Taado dagiti tiyempo nga talagang numaminsan mariribukan tayo. Nga magyaman tayo. Tada ti Diyos Espiritu Santo ay tayong kabsat. Nga isu ti mangiwanwan kada tayo nang nangruna no maririribukan tayo ay tayong kabsat. Iti may kapat nga akam iti Diyos Espiritu Santo iti naldaw pa nagbiag tayo akas maysa namati kina Apo Jesus isuna iti mangsalaknib wenno defender kada tayo ay tayong kabsat.
Diyo kadamo ay kabsat nga iti Espiritu Santo ko depensaan na tayo ay kabsat. Nang runa no umay iti kabusor amang sulisog kada tayo. Tati kabusor ni Satanas saan tayo nga kabailan ay kabsat nga paksyaten iti bukod tayo asirib ken pigsa. Iti sulisog ti kabusor ni Satanas saan tayo nga kabailan dayta ay kabsat no awan ti tulong ti Dios Espiritu Santo. Tati Dios Espiritu Santo depensaan na tayo ay kabsat. Tulungan na tayo no datayo ket sulisugen iti kabusor. Tadatayo nga tattao, datay nga tao ay kabsat. Takas ko na ti Biblia, awan uray may sakada tayo o nalinteg. Amin tayo ket managbasol. Nakapsot tayo, nalapit tayo, nalakatay laeng nga masulsulisog, nalakatay laeng nga matinag iti basol, agaramid ti basol ay kabsat. Tati bukod tayo nga pigsa, bukod tayo nga sirib ken laeng, saan tayo nga kabailan ay kabsat. Nga paksyaten, labanan iti sulisog ti kabusor. Isu nga dati Dios Espiritu Santo nga isu ti mangdepensa tumulong kada tayo ay kabsat tapno saan tayo nga matinag iti silo iti sulisog ti kabusor. Isu nga saan tayo tupul sa agbuteng uray sulisogen na tayo ti kabusor. Tapay at dati Dios Espiritu Santo nga sisasagana nga dumepensa kada tayo ay kabsat. Iti may kalima nga napateg nga akem ti Dios Espiritu Santo iti naldaw pa nagbiag iti maysa nga namati ket mangliwliwa wenno comforter ay kabsat. No umay ti panagladingit, no masaksaktan tayo ay kabsat. Diyo kadamo nga adati Dios Espiritu Santo nga isu iti sasagana nga mangliwliwa kada tayo ay kabsat. When ti Espiritu Santo wenno ti mangliwliwa comforter ket nakasagana nga ipaay na tinananay nga pangliwliwana kada tayo. Kada kiti kararwa tayo no agladladingit tayo no masaksaktan tayo. Taado digiti tiyempo kada tayo akas maysa Kristiyano nga agladladingit tayo. Kakabsa. Duma kada kayo ita ket namatayan ti paset ti pamilya tayo. Duma kada kayo ita daan iti sagubanit tayo. Nakaro a sakit nga imay kada tayo. Duma kada tayo dati dakkel parikot tayo iti pamilya tayo, ti anak tayo, ti asawa tayo. Duma kada tayo da parikot tayo iti pagtrabahuan tayo. Duma kada tayo tattag dati pinansyal pakasapulan tayo. Aya tayo nakabsat. When iti biag tayo kas maysa nga mamati, umay dagiti tiyempo nga agladingit tayo, masaktan tayo. Ngayon bagak kada kayo ay kabsat. Adda iti Dios Espiritu Santo nga mangliwliwa, comforter, nga isu ay kabsat iti sisasagana nga tumulong kada tayo, tapno maliwliwa tayo. Tanalawag nga babaan iti sao ni Apo Diyos. Dito'y tinabileg nga usaren ti Apo nga mangliwliwa kada tayo. Mangted tinamnama kada tayo. Nang nangruna no datayo ket agladladingit. Ay dahil kapsat. Iti may kainem nga napateg nga akem ti Diyos Espiritu Santo. Iti naldaw a panagbiag ti maysa nga namati ket convicter, bueno,
timbang ay ting kabsat. Diyo kadamo ay ting kabsat nga no makaaramid tayo iti basol, no matinag tayo iti basol, iti Espiritu Santo ket ag umay ag trabaho iti bukod tayo abagi. Isu na ti mangkumbinsir kada tayo nga agbabawi iti biddot nga inaramid tayo ken iturong na tayo iti umiso adalan ken ipalagip na pay kada tayo ay kabsat nagsapulan nga agbalbaliw tayo. Isu nga nagpateg iti akam ti Diyos Espiritu Santo iti panagbiag tayo ay kabsat. Isu dayto iti kungkuna tayo nga konsensya. Bueno, kuna tayo nga basit a boses. It's like a small voice nga isu ti agsao kada tayo. Nga iparikna na kumbinsiren na tayo nga agbabawi iti biddot nga naramid tayo ket idalan na tayo ti umiso adalan nga aramiden tayo ken ipalagip na kada tayo ay tayong kabsat nga kaagbalbaliw tayon. So nga nagpateg launay iti aramid ti Dios Espiritu Santo. So nga numaminsan iti Espiritu Santo ket agleddaang agladingit taapay ta no ti maysa man nagbasol ket patangkenen na ti puso na saan na kayat adinggen iti konsensya wenno panang kumbinsir ti Espiritu Santo nga agbabawi tayo ti basol tayo patangkenen tayo saan tay kayat amoy ating kabsat dayayen ti kunatay nga agladingiten agleddaangen ti Dios Espiritu Santo. Isu nga nagpintas ken nagsayaat iti akam daytoy Dios Espiritu Santo ta isuna iti kabsat iti mangkumbinsir kada tayo kadagiti biddot nga aramiden tayo ket isuna pa iti mangiturong kada tayo ti umiso adalan nga aramiden tayo ken kanayon nang ipalagip kada tayo nga kasapulan tayo ti agbalbaliw tapno ay tayong kabsat iti maysa nga namati agtultuloy nga nagbiag ana santuan makay-ayo iti imatang ti Dios. Ken iti maudi ay tayong kabsat nga napateg nga akam iti Dios Espiritu Santo iti naldaw a panagbiag iti maysa nga mamati ket supporter wenno mangtulong igagam na tayo no da tayo ket dandanin matnag iti basol. Nagimbag ay tayo ng kabsat nga no umayen ti sulisog ti kabusor ni Satanas adamot ditan iti Dios Espiritu Santo nga sumuporta kada tayo tumulong kada tayo igagam na tayo iti nainbag nga dalan na pagturungan nang nangrunan no datayo ket natnag iti basol ayat na kabsat ti Espiritu Santo kayat na iaon na tayo manipod iti dayta pan nakatinag tayo iti basol tamo tayo nga ti basol ket mangtagabo ay kabsat. So nga daduma kada tayo no natinag tayo ti basol kayat ti kabasol ni Satanas nga adda tayo taditan saan na kayat nga malukatan tayon tagabun na tayo no natinag tayo iti basol nga agsugal kayat ni Satanas ti kabusor nga ditatay latan agsugsugal tayo latan matagtagabo tayo iti sugal saan na kayat nga malukatan tayo mawayawayaan tayo isu nga agyaman tayo tadi di Dios Espiritu Santo nga numampay na tagabo tayo ti basol adda dita nga kanayon ay teng kabsat nga tumulong mangkumbiktar kada tayo palagip na kada tayo nga agbabawi tayo isu nga ayatan na kabsat iti daytoy nga aldaw di lang mabalin nga palubusan tayo nga iti Dios Espiritu Santo agministro iti panagbiag tayo
Sa tayo ko mga patangkinin, tagiti puspuso tayo, no da tayo, ket natinag iti basol. Sapay kuma, ay tinggap sa sisasagana tayo latta, palubusan tayo latta, nga ti Espiritu Santo agministro, ti panagbiag tayo, tapno may dalan tayo, agbiag tayo, anasantuhan, makayayo ti imatang iti Apo, kabayatan, iti panaggururay tayo, iti asidege na panagsubli ni Apo tayong Jesus. Isungaya tayo nakabsat, palubusan tayo kuma, nga ti Espiritu Santo, agministro, iti panagbiag tayo, manipo dita, ken iti agnanayon. Amami nga Diyos, nga daka sa dilangit, agyaman kami Apo, ti mensahem kada kami itang aldaw. Palagip mo, Apo, kada kami, tinapatag nga akam, iti Diyos Espiritu Santo, kada kami, anamati. Tulungan na kami nga rod, Apo Diyos, nga agbalin na napakumbaba, saan mi kumaapo nga patangkanan, dagiti puspuso mi, palubusan mi natta kumaapo nga ti Espiritu Santo, agsao, mangkonverter kada kami, mangidalan kada kami, mangliwliwa kada kami, mangisuro kada kami, mangidalan kada kami, mangidepensa kada kami, Apo Diyos. Kat pacheck launay, nga babaan, ti tulong ti Diyos Espiritu Santo, da kami anamati, kat agtultuloy kami, agbiag anasantuan, idyan mi, guraan mi ti basol, kat agtultuloy kami, Apo, nga agbiag analinteg, kabayatan ti panagururay mi, ti asidega na panagsubli, ti anak mo, nga ni Apo ming Jesus. Nagitoy, iti dawaten mi, itinagan ni Apo ming Jesus. Amen. When ayaten nga gagayem, ken kakabsat, dati manan, ti naglepasan, iti adal tayo, ket madaydayaw ni Apo Diyos, iti nabalegi, nga intay manen panagadal, iti dati nga aldaw. Kuno dati iti saludsud mo, iti kabsat, iti dati nga suheto, mabalim mo ti ag-text, cellphone number ko, 0966-44-08814, mabalim mo ti ag-surat, iti Timog Tipadto, care of DCTP Radio Tiradpas, Candon City, Ilocos Sur. Inak nga rod pumakadaan, siya, iti kabsat mo, gayem mo, iti radio ken television, Pastor Noah Hope, iti programa, Timek Tipadto. Umay manen, ni Jesus umay